Ya, ureuëng nyang meurumpok ngon ramé-ramé bunoe nungku. Meunyoe meunan, inilah gadang daripada qultu allimuni syai'an. Geukheun teuk meunyoe meunan makam droeneuh ka troh bak tingkat nyoe, allimuni syai'an. Neupeurunoe keu lôn meusikrek mantong peue. Allimuni, ajari uleh semua droeneuh nyang mandum keu lôn akan syai'an. Qalu la tuhibbu an ta'rifa wa la tuhibbu an yu'raf. Ya, kata-kata ni. Neukheun lé beliau, "La tuhibbu an tu'rafa," bék na lam até teuh beuturi gata lé gob. Dan nyang keudua, "Wa la tuhibbu an yu'rafa," dan bék teugalak gata teuh beuturi lé gob. Bunoe, "La tuhibbu an tu'rafa, wa la tuhibbu an yu'rafa," nangku. Bék ingin teupeue gob dan bék galak beuteupeue gata lé gob nangku. Apa? Geutanyoe ingin pakon keu gob, putra kah, kiban kah, bék. Dan bék na lam até teuh kiban cara beuturi soe lom, nyan pih bék nyan. Jadi dua boh macam peunyakét nyan, peunyakét paleng rayeuk nyan. Galak geutanyoe beuturi di gob, galak that urusan buet gob nyan. Allah Taala. Inilah maka di ureuëng nyan, óh ka trok bak tingkat nyan pakri, yansi kulla mahbubin. Ubena barang teugalak, harta, aneuëk, keududukan, apa ina nyang penting Tuhan na yue laén. Wa yalhi an kulli mafruhin bihi, dan dianggap hana sapeue na pih sia-sia daripada teucok meuneunang, teucok seunang ngon na harta, ngon teucok seunang ngon na Allah nyang geutanyoe pakri, gadôh jih hana peue, nyang penting bék tunu ngon Allah Taala nangku. Wa marghubin, dan ubena barang nyang teucok seunang dan ubena barang nyang teucok keu galak hana yum laén, seulama Allah Taala mantong neungieng, mantong neusayang, mantong neukheun gata hamba lôn. Wa hadhihi hiya sifatu ahli tafrid. Wa hadhihi hiya sifatu ahli tafridi. Nyan ban sifeuet, itu sifeuet ureuëng nyang ka trok bak tingkat makam tafrid. Makam tafrid itu adalah ureuëng ka trok bak tingkat beutôi-beutôi hana laén nyang na Allah, Allah, Allah. Itu istilah droe jih makam tafrid nangku. Nyang meuteupet jih hana piôh-piôh nangku kai. Kemudian apabila ka trok bak tingkat nyan geuboh nan makam ureuëng nyan adalah makam nyang ka na sifat tafrid, toh ureuëng tafrid, alladzina istataru fi dzikrillah al-majid, alladzin istataru fi dzikrillah al-majid. Ureuëng nyang adalah geusöm lam até geuh selalu mengingat adalah Allah Taala yang bersifat Al-Majid. Jadi, selalu di ureuëng nyan adalah geuistitar, satrun, bak Allah Taala itu nyang jeuet keu na. Geusöm gaséh keu Allah lam dada geuh, hana geupeugah, hana sapeue pih, nyoe geukheun ureuëng adalah makam tafrid. Artinya, ureuëng bak tingkat makam jih hana peuduli keu peue laén, nyang na nyang penting na Allah. Ha, sudah. Hal tersebut adalah lagée nyoe kenyataan neupeugah penjelasan di Teungku, mantong sejalan, mantong memang sama, dan inilah makna dalam kandungan hadis yang pernah diriwayatkan daripada Abi Abdullah Al-Yusri radhiyallahu an, beliau neukheun, "Sa'altu rajulan bil likami." "Sa'altu rajulan bil likami, malladzi ajlasaka fi hadzal maudhi'?" Saboh hadis nyang diriwayatkan lé Abi Abdullah bin Yusri radhiyallahu anhu peugah, bak saboh saát neukheun, "Sa'altu rajulan," lôn lakée, lôn tanyong sidroe ureuëng, ngon peue neutanyong bak ureuëng nyan, "bil likami," dengan bahasa, dengan bentuk likam. Likam kira-kira jih makna jih tanyong kon ngon cukéh nangku. Kon ngon tanyong ngon tutoe nangku. Tanyong bisa jadi tatanyong, peue haba, tamat. Tatanyong kira-kira jih deungon tahôi, tamat. Nyoe geutanyong bil likam, makna likam adalah geucukéh lagée beuntuk ureuëng meu'en tinju cukéh nangku. Kon ngon nyoe nangku. Peue haba. Ngon likot jaroe, peue haba dari nyoe droe teuh. Nyoe geutanyong bak sidroe ureuëng nangku. Neupeugah lé beliau, na sidroe ureuëng geutanyong lé sidroe ureuëng keupada sidroe ureuëng nyang laén, cara geutanyong pakri bil likami nangku. Kon ngon peue haba geukheun, dan kon ngon cukéh, pakri cit ngon geusoh takheun lé, itu bahasa nangku. Tapi kon soh beungéh ngon. Ha. Keu soe geutanyong, "Malladzi ajlasaka fi hadzal maudhi'?" Sidroe ureuëng teungoh geuduek-duek, troh sidroe ureuëng geutanyong, "Peue buet duek hinoe?" kheun. Peue taheuet that piôh lam meuseujid, peue buet gadôh inoe keu itu. Malladzi ajlasaka? Peue buet dan peue peureulée taduek di sinoe nangku? Kemudian, faqala li, "Wa ma su'alaka an syai'in in talabtahu lam tudrikhu, wa in lahiqtahu lam taqa alaihi." Geujaweueb lé ureuëng duek, peue neukheun, "Wa ma su'alaka an syai'in, wa ma su'laka an syai'in," keupeue neujak tanyong, peue atra neujak tanyong lé droeneuh, "in talabtahu," meunyoe neutuntut barang nyan hana neuteumé, dan meunyoe meuteumé barang nyan ngon droeneuh, "lam taqa alaihi," hai neumé nyoe. Keumudian lôn duek, nyoe barang lôn duek neujak mita droeneuh, hana teumé duek droeneuh. Dan meunyoe pih meuteumé, hai neumé nyoe, peue droeneuh tanyong lôn duek. Laén cara tanyong meudeh, cara jaweueb nyang ban nangku. Ha. Nyoe cara tanyong, peue buet duek inoe, man peue urusan droeneuh lôn. Adak lôn peugah, meunan teupeue tu. Ha, meunan lah basa. Sama dengan jih, geutanyong lé sidroe ureuëng bak sidroe ureuëng, pakon peue buet duek inoe, teukeudi geuduek lam meuseujid. Geuduek taheu geuh nyan sidroe. Geujaweueb deungon basa jih, peue atra geutanyong, "Ma su'aluka an syai'in in talabtahu." Keupeue tajak tanyong bak lôn bila taneumita barang nyan, lam tudrikhu, antée meunyoe hana teuroh. Meunyoe meuteumé barang nyan ngon gata, lam taqa alaihi, hai mé. Qultu, "Takhbirni," adak meunan pih peue atra duek nyoe. Lalu geujaweueb, kareuna kan duek beungéh, maka geujaweueb, "Takhbirni ma huwa." Keumudian, taci peugah lé lôn keupeue tanyong, faqala, "Ilmi." Faqala, "Ma huwa?" Qala, "Ilmi bi anna mujalisatan." Ilmi peue min peue? Allimni, na nun nangku. Kiban cit? Qala, ilmi nangku. Maka geukheun, "Ilmi bi anna mujalasatallahi tastaghriqu na'imal jinan." Geujaweueb teuk, "Lôn nyang lôn teupeue lé lôn," neupeugah. Sama dengan mujalasatullahi, meuduek-duek ngon Tuhan, nyan sama dengan kabeh nikmat syeuruga teuteumé sigoe. Nyan geujaweueb. Pai, neuka geuduek-duek ngon Tuhan inan. Ha. Jaweueb, mujalasatullah. Makna mujalasatullah sama dengan jih hana pri-pri nangku. Hana pri-pri ngon Allah, ngon Allah, ngon Allah, hana pri-pri. Di ureuëng nyoe hana meusiat watée pih nyang kira-kira jih hana meuikat até ngon Allah nangku. Hana meusiat pih. Nyoe nan adalah hana pri-pri geutanyoe tameuduek-duek ngon Allah Taala. Pajan tameuduek-duek ngon Allah Taala? Bék na wareueng itamong meusiminét peungon peulaén nangku. Meunyoe na teuingat laén meudua minét, bak minét meuingat keu laén nyan, ka pri meuingat ngon Tuhan beu. Na ureuëng teuma, ha, mungkin ka peugah nangku, pasti na nangku, mana cerita nangku. Maka neupeugah di nangku, mujalasah Allah itu adalah tastaghriqu, sama dengan ubena nikmat jinan ka meuteumé. Summa qala, awah. Kemudian qala, ah, qad kuntu adhunnu anna nafsi dafartu wa minal khalqi harabtu. Fa idzan ana kadzdzabun fi maqalati. Lau kuntu adalah muhibballah shadiqan ma tala'a alayya ahadun. Geujaweueb lé teungku nyan, di lôn, lôn duek, lôn peugah-peugah haba, lôn meujalasah ngon Allah. Hana peue laén meuri geuteueb di lam até teuh. Maka neujaweueb teuh, aduh, meunyoe lagée nyan. Qad kuntu, lôn nyan, geupeugah lé ureuëng nyang jak geutanyong peue buet inoe. Na lah lôn, lôn sangka bahwa jiwa lôn ka meurumpok keumeunangan dan geulôn-anggab lôn ngon makhluk hana lé dekat. Droeneuh nyoe ureuëng ka geuanggab droe ka peujiôh droe ngon makhluk dan ka geuanggab nyang bahwa droe nyan ubena sifeuet rayeuk ka geuteumé. Tapi meunyoe nyan neupeugah di teungku bunoe duek, watée nyan pakri, fa idzan ana kadzdzab fi maqalati. Meunyoe na lôn nyang ka lôn peugah-peugah droe meunan, sulet lôn. Nyan apa? Droe keudroe geuteumé hana göt nangku. Ha, droe keudroe ban geu-eu sikheun gob, ha, nyan carông nangku. Ban ta-eu sifeuet ureuëng laén, rupanya göt gob ngon lôn. Ban kalau ureuëng laén, brok that lôn lagée baru datang barakon ka rayeuk lôn, padahai ubit lagée nangku. Kakak ka gleh, padahai kuto nyan nangku. Ha, kan? Kita nyan lemah, sabe lemah kuto gob gleh nyan nangku. Ha, nyan kan? Nyang ka asli nangku. Ha. Jadi latih droe lemah nyang bawa lemah. Idzan ana kadzdzabun fi maqalati. Lôn upu nyang ka lôn peugah-peugah teuntang sidroe lôn, lôn ka teumasok ureuëng sulet. Pakon keu jeuet ureuëng sulet? Lau kuntu muhibban lillah. Meunyoe lôn ureuëng gaséh keu Tuhan shadiqan, beutôi-beutôi bagi tutoe meunan bak até, ma tala'a alayya ahadun, meusigoe hana lemah peue laén. Sigoe-goe teuleumah, pajan tamita sen, sigoe-goe leumah, ho tajak. Jadi, meunyoe na leumah laén, tanda lôn sulét di sini. Jih di ureuëng duek bunoe bakri. Peue geupeugah teungku, teungku nyang duek bunoe? Geupeugah teungku, mujalasatullah. Mana mujalasah ka hana pri-pri teungku. Duek sapat, duek peugah haba. Nyoe bahasa nyoe bèk dari kini bahasa Allah Taala ngon gadôh ngon teungku. Tapi hana pri-pri, geuhnyan meuzikir, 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 meuzikir ngon Allah Taala. Maka bak watèe nyan geukheun sangkira tanyoe lôn lagèe lôn peugah droe keudroe lôn beutôi, sunggoh hana memang leumah di ateueh lôn meusidroe pih. Meunyoe meunan, faqultu, amma alimtu annal muhib khulafaullahi fi ardih musta'nisina bi khalqih. Faqultu, amma alimtu, amma alimta. Maka katahui bahwa beutathèe lé gata bahwasanya muhibbin, ureuëng nyang neugaséh lé Tuhan, ureuëng nyang ka gaséh Tuhan saboh, khulafaullahi fi ardihi, ureuëng nyan adalah khulafaillah, sebagai khalifah ureuëng neupeuduek lé Tuhan sebagai khalifah alam lam bumoe, peue buet geuh musta'nisina bi khalqihi. Cuma khalifah Allah geupeuduek hinoe gobnyan musta'nisina meungon sagai ngon ureuëng, teutapi nyang droe buet duek ngon Allah Taala. Yab'asunahum ala ta'atihi, geukirém ureuëng nyoe lé Allah Taala, tapi seulalu taat Allah Taala. Nyan keuh nyang ureuëng asli nangku, ban geudeungoe lagée nyan peunjelasan, fasaha saihatan. Fasaha saihatan, maka bak watée nyan meudeumpik dia akan sebagai dempikan. Artinya, soe lôn, brok that lôn lagée ka leumah droe geuh. Wa qala li, "Ya makhnu'," maka geukheun lé ureuëng bunoe, "Hai ureuëng nyang ka keunong tipée, ya. Bék takat droe bukon gét that, padahai gata itu ka khana, ka keunong tipée. Lau syamamta raihatal habbi wa ayana qalbuka ma wara'a dzalika minal qurbi, mahtajabta an tara fauqa ma ra'aitu." Dipeugah, "Lau syamamta raihatal habbi." Andai kata nyoe tatiyue com tateumé teubée-bée gaséh ngon Tuhan, meunyoe ka tapeugah droe ka tateumé dekat ngon Allah Taala ka gaséh, geutuléh meusangkira tateumé com bée toe ngon Tuhan. Sama dengan bée lé toe, mubée kon, nyang bée makna nyan. Meunyoe sangkira gata ka na bée toe ngon Tuhan mantong, wa ayana qalbuka, dan deuh jieu lé até gata, ma wara'a dzalika, peue atra nyang dilikot daripada toe ngon Allah, toh daripada dekat ngon Allah Taala, meunyoe biet-biet ka troh dan gata ka saléng ngon Tuhan, mahtajabta, sunggoh droeneuh han padok. Peue han padok? Antara an han padok lé bahwa kamu lihat barang nyang di ateueh ma ra'ai. Maka sama dengan jih, barang nyang di ateueh nyang ka lôn kalon lé lôn di droeneuh meudeh han padok deuh neu, tapi roh deuh neu, meunyoe nan droeneuh mantong jiôh nangko. Ha. Ban ka geukheun lagée nyan lé ureuëng laén dan jaweueb nyang bahwa jiôh that tinggai teungku bunoe mantong, summa qala, "Ya sama wa ya ard, asyhada, asyhada anni," kon asyhada, isyhad, isyhada. Ban geudeungoe gah lagée nyan droeneuh nyan ubit that, ubit that dari banding ngon ureuëng gét mantong geukheun, "Ya sama'u wa ya ardu, isyhada anni ma khatara ala qalbi dzikrul jannah wan nar qat." Meunyoe nan hai donya geupeusaksi, dan hai langét, bandua gata beujeuet keu saksi, peue lôn peusaksi bandua, anni lôn ukeue han teuguréh sapeue pih ateueh até lôn, bék lé nyang peulaén, teuingat keu syeuruga ngon teuingat keu neuraka han ko. Pakri azeub neuraka han. Mudah-mudahan nikmat syeuruga nyan han teuingat. Ingat keu Allah, Allah, Allah. Nyan ka makam dan tinggi tu. Itanyoe, teuseumayang teuingat keu meuteumé nikmat syeuruga. Antée tapeubuet, tapeuyong salah, teuingat untuk meuteumé teuhindar daripada neuraka. Meunyoe nyan na teuingat mantong sama dengan na watée sigoe sét nyang meuikat até kon ngon Allah nangko. Nyoe bék pike ék damé nyoe, ék damé nangko. Nyoe makam tinggi nangko. Ha, jadi meunyoe nan geupeusaksi bak bumoe, lôn singoh han lôn ingat sapeue lé meunyoe kon keu Allah nangko. Droe teuh hai bumoe keu saksi dan gata hai langét keu saksi nangko. Keumudian, hana sapeue lé meutuléh até-até lôn syeuruga dan neuraka, qat in kuntu shadiqan. Nyoe nan meunyoe lôn ureuëng beutôi nyang bahwa ka trok bak tingkat tinggi, bék teuingat sapeue lé tu. Fa amatani. Keumudian, meunyoe pih lagée nyoe gét, meunyoe pih lagée nyoe teuingat, maka fa amatani, maka beuneupeumaté lôn lé Tuhan nangko. Meunyoe lôn nyoe bit ureuëng hana teuingat sapeue lé, maka beuneupeumaté lôn lé Allah Taala. Fa wallah ma sami'tu lahu kalaman ba'da. Alheuh nyan teucre gobnyan dua geukheun lé ureuëng nyang tanyong phon bunoe. Wallah ma sami'tu lahu kalaman ba'daha. Alheuh nyan beurita ureuëng nyang teujadi putôh hana lé dua. Jadi nyan nyang ureuëng meurumpok ngon lôn pat gobnyan ka akibat gobnyan pajan na meurumpok lé hana lé. Alheuh meurumpok bak ureuëng nyan lagée nyan dialog dua ureuëng, wa khiftu ayyasa'a ila dhanni minan nasi min qatlihi. Wa khiftu ayyasa'a ila dhanni minan nasi min qatlih. Maka bak watée nyan lôn takot bahwa jilakukan, wah, takot teuka brok keupada sangka daripada manusia daripada ipoh. Kadang gobnyan peue hana lé beurita ka ipoh gob. Mungken gobnyan pajan hana sapeue na riwayat laén, kadang ho ka jak leumah brok sangka sang-sang gobnyan ka ipoh lé gob. Fataraktuhu, maka lôn takot lé gobnyan, gobnyan lôn tinggai gobnyan nyan, wa madhitu, lôn jak terus berjalan. Fa bainahuma ana ala dzalika. Teungoh-teungoh neujak laju hana geutinggai droe geuh inan lé takot ureuëng nyan keu ureuëng hana lé gob takot ipoh ka sideungoh pungo. Fa bainama ana ala dzalika wa idza ana bi jama'atin. Bak neujak, neujak, neujak ureuëng nyang jak bunoe, tiba-tiba bak geutakat ureuëng jih bék teumeungon lé takot ipoh lé gob kana tutoe na meu'oh saoh. Maka tiba-tiba meurumpok deungon saboh keulompok manusia laén. Faqalu, maka geukheun lé ureuëng nyan, "Ma fa'alal fata?" "Ma fa'alal kata?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ma fa'alal fata?" Fakanaitu an dzalika. Peue teuma buet ureuëng agam bunoe deh, peue teuma buet. Maka watée nyan peue teuma hai sidroe ureuëng nyang meurumpok ngon droe bunoe, fakanaitu an dzalika. Geubi teuk kata-kata kon langsong, kanaitu. Muphom kanaitu Teungku? Kon geupeugah gobnyan ureuëng kriet that, tapi geupeugah teuk, "Peue talakée hana." Sebenarnya kon kriet Teungku. Ha, kiban gobnyan ureuëng tadi bajée brat that. Dan aku tahu Teungku, nyan kata itu Teungku. Geutanyong jih ureuëng agam nyang duek-duek meunoe kon peue teuma Teungku, kanaitu an dzalika. Geujaweueb tapi kon langsong. Wa qalu, meunyoe meunan, meunyoe ka tatanyong, geukheun lé ureuëng ramé, "Irji', jak gisa basot bak ureuëng agam nyang tameurumpok bunoe jak gisa. Fa innallaha qad qabadahu." Nyan nan tagisa keudeh basot laju, Allah Taala ka geucok nyawöng jih. Nyan tanda beutôi Teungku. Jih ureuëng bunoe jak gisa, jih ka hana lé ka neucok nyawöng lé Allah Taala. Ka na peugah, "Meunyoe lôn nyoe lagée nyoe, neucok lôn nyoe Teungku." Bak watée nyan, ka geupeugah ka neucok nyawöng lé Tuhan, fasallaitu ma'ahum alaihi. Maka watée nyan teumasok Teungku nyan seumbahyang ngon ureuëng ramé bunoe ateueh ureuëng bunoe, faqultu lahum, "Man hadzar rajul?" Balek tanyong, "Soe teuma ureuëng agam nyan nyang tanyong bunoe nyoe?" Geutanyong bak ureuëng ramé nyan, "Nyan ureuëng agam nyang meurumpok ngon lôn, dan jinoe neupeugah ka meuninggai, dan jinoe taseumbahyang sama-sama ateueh gobnyan, soe gobnyan keuh?" Hana lom geuturi bunoe nyoe. "Wa man antum?" Faqultu lahum, "Man hadzar rajul wa man antum?" Droeneuh ramé-ramé nyoe, soe dah ureuëng jih, soe Teungku? Qalu, "Waihak, hadza rajulun bihi kana qad yamtarul matar qalbu ala qalbi Ibrahim Khalil." Geukheun teuk lé ureuëng nyan, "Waihak, ceulaka kah, hana katuri soe nyan." Nyan ureuëng bunoe bék hana taturi, peue cit, "Waihak hadzar rajul bih." Gata hana taturi ngon ureuëng nyan rugoe mantong Teungku. Peue cit kana nyan ureuëng nyan ka jirhah lé ujeuen até, ka jirhah lé ujeuen, ujeuen nyang ujeuen nyan ujeuen jisiram até, kon ujeuen siram tumoe. Artinya kon ujeuen langét, teutapi rahmat Allah ka neucurah ala qalbi Ibrahim Al-Khalil alaihi salatu wassalam. Lagée ie ka neurhah lé Tuhan gleh até Nabi Ibrahim, nyan gobnyan sidroe teuk ka keunong ie ujeuen nyan. Syiek that makam Teungku. Sehingga lala Ibrahim Khalilullah Teungku. Droeneuh nyoe pih nyan keu makam nyan ka troh bék hana taturi ureuëng agam nyang peugah bunoe. Nyang duek tahe droeneuh nyoe peubuet nyan gobnyan Teungku. Amma ra'aitahu yukhbiru an nafsihi anna dzikral jannati wan nari ma khatara ala qalbih. Pakon lôn kheun meunan ureuëng nyan bék hana taturi, amma ra'aitah, kan ka tadeungoe, kan ka takalon bunoe, peue teuma tadeungoe, yukhbiru, ipeugah soe droe jih, peue teuma geupeugah droe bunoe, anna dzikral jannati wan nari ma khatara ala qalbih. Bak geupeusaksi bak bumoe bunoe. Nyang bahwa syeuruga ngon neuraka nyan hana meugureh até-até. Pakri cit adalah ingat keu Allah. Nyoe nan, fahal kana ahadun kadza illa Ibrahim. Meusidroe hana nyang lagée nyan teukecuali Ibrahim akal Khalilullah dan nyang na bak ala dan sigoe teuk ateueh Nabi geutanyoe alaihi salatu wassalam. Ha, muphom? Nyan baru makam tinggi, Teungku. Dan mita pakri, jih meuneupeugah Teungku, antara meurumpok Nabi Ibrahim pat sidroe, nyan ho meurumpok sidroe teuk, Teungku. Kemudian, antara neupeugah lagée nyan, antara la tuhibbu, ureuëng nyan ka lheueh meurumpok keu Nabi Ibrahim dan keu ureuëng nyoe, faqultu man antum, geukheun, soe meunan droe man? Jih ureuëng jih ka neupeugah keu lôn soe. Nyoe droe nyoe nyang ramé-ramé meurumpok ngon lôn deungon seumayang nyan soe? Faqultu man antum? Faqalu, nyoe kamoe nyoe nahnu sab'atul makhsusun. An nahnu as-sab'atul makhsusuna minal abdal. Nyoe kamoe nyoe adalah termasuk adalah nyang ketujoh ureuëng nyang ka teuteuntu daripada makam abdal. Makam abdal, makam tinggi, makam tinggi, makam tinggi, dia tujoh tingkat makam abdal. Tingkat jiék, jiék, jiék. Abdal nyoe istilah lagée makam aulia nangko. Makam tinggi paléng rayeuk nangko. Ha, jadi kheun teuk nyoe kamoe nyoe, nyoe kheueh kamoe nangko. Ha. Ya, ureuëng nyang meurumpok ngon ramé-ramé bunoe nangko. Meunyoe meunan, inilah kadang daripada qultu allimuni syai'an. Geukheun teuk meunyoe meunan makam droeneuh ka troh bak tingkat nyoe, allimuni syai'an. Neupeurunoe keu lôn meusikrek mantong pura. Allimuni, ajari uleh semua droeneuh nyang mandum keu lôn akan syai'an. Qalu la tuhibbu an ta'rifa wa la tuhibbu an yu'raf. Ya, kata-kata ni. Neukheun lé beliau, "La tuhibbu an tu'rafa," bék na lam até teuh bri turi gata lé gob. Dan nyang keudua, "Wa la tuhibbu an yu'rafa," dan bék tagalak gata teuh bri turi lé gob. Bunoe, "La tuhibbu an tu'rafa, wa la tuhibbu an yu'rafa," nangko. Bék ingin teupeue gob dan bék galak bri teupeue gata lé gob nangko. Apa? Geutanyoe ingin pakon keu gob, putra kah, kiban kah, bék. Dan bék na lam até teuh kiban cara bri turi soe lom, nyan pih bék nangko. Jadi dua boh macam peunyakét nyan, peunyakét paléng rayeuk nangko. Galak geutanyoe bri turi di gob, galak that urusan buet gob nangko. Padum droe na ureuëng seupanjang taeu lam masing-masing droe gampông tu nangko. Kan meusti rawatan nangko. Bandum teuh galak teupeue buet gob, peue peugét, dan galak putra buet nyang bri teupeue gob nangko. Hana teunoh peugah keunoe kan. Ya, nyan tu jauh dah nyan. Ha, umpama teunoh peugah nyan. Kana meulhèe goe peuet goe leupah umrah nangko. Ha, nyan. Nyan baru that nyan, atra luwa, baru that nyan jak keulimong ka nyan nangko. Ha, kah? Ha, pat geutanyoe, pat ureueng nyoe nangko. Meunyoe hana teupeue lé gob, peureulèe peugah, lôn nyoe pat nyoe ka, kana bacut ka. Iya bantu-bantu di beliau nyoe, lôn ka keudeh ni. Teukon hana teupeue lé gob pat geutanyoe nangko. Phon luwa nangko. Sép brok geutanyoe lagèe kheun teungku nyoe. Tapi namun sép brok teuh, ha, adalah ka leumah nyang bawa barang geutanyoe le hana göt, ka leumah hana göt, ka göt nangko. Nyan, takai nangko. Bak geutanyoe na nyang hana göt, tapi leumah hana göt, ka göt. Peue göt? Leumah droe hana göt, ka göt nangko. Meunyoe leumah geutanyoe hana göt, han leumah hana göt, nyan nyang kira-kira jih ka hana göt. Ha.